Helo plant can y cymoedd, Miss Carey ma. Dwi am darllen llyfr Pan wenodd y lleuad. Pan wenodd y lleuad. Roedd hi wedi nosi ac roedd y lleuad yn yr awyr. Edrychodd i lawr ar y fferm, ond doedd hi ddim yn gwenu. Sylwodd fod popeth wyneb i weired. Roedd yr anifeiliaid oedd i fod yn cysgu yn rhedeg ar hyd y lle. Doedd dim sôn am yr anifeiliaid oedd i fod ar fy hun. Mae'n rhaid i mi wneud rhywbeth, meddai'r lleuad. Mae'n bryd i fi o leuo'r sêr. Felly, goleuodd y lleuad y seren gyntaf. Mae'r seren hon i'r ci, meddai. A dyma'r ci yn dylyfu gên a mynd i gysgu. Goleuodd y lleuad yr ail seren, i'r cathod, meddai. A dyma'r cathod yn ymestyn ei coesau ac yn mynd i'r browlan. Mae'r drydydd seren i'r gwartheg, meddai'r lleuad. A dyma'r gwartheg yn gorwedd a chau ei llygaid. Mae'r bedwerydd seren i'r ystlymod, meddai'r lleuad. A dyma'r ystlymod yn gadael yr ysgubor a hedfan i'r nos. Mae'r bumed seren i'r moch, meddai'r lleuad. A dyma'r moch yn gorwedd yn y mwd slwshlyd. Mae'r chweched seren i'r llwynogod, meddai'r lleuad. A dyma'r llwynogod yn ffrwyni'r sêr yn barod i hela. Wrth i'r lleuad goleu'r seithfed seren, dyma'r gwyddau yn rhoi gorau i'r clegar. Roedd y fferm yn dechrau tawelu. Mae'r wythfed seren i'r llygod, meddai'r lleuad. A dyma'r llygod yn dyhuno a rithro trwy'r gwellt. Mae'r nawfed seren i'r defaid, meddai'r lleuad. A dyma'r defaid yn swatio'n dawel. Degfed seren i'r gwefynod, meddai'r lleuad. A dyma'r gwefynod yn dawnsio yn yr awyr dywyll. O'r diwedd, roedd yr awyr yn llawn sêr yn disgleirio uwchben y fferm. Dyna wellant, meddai'r lleuad gan wenu. Diolch am wrando, gwelwch chi cyn hir, hwyl fawr.